dotrzeć na kemping. Idziemy drogą, chodnikiem w Pompejach, jedną z ulic. Widzimy drogę ze starych kamieni. Idziemy w kierunku amfiteatru chyba. No jest tutaj naprawdę bardzo ciekawie. Paweł, zwiedzający Pompeje. Numer 3. Numer 4 się zachował? Tak. Numer 5. Idziemy z mapką. Tam prowadzi ulica w stronę Forum. A tam jest w stronę amfiteatru. No i tak sobie chodzimy. I zwiedzamy.